Turaman, pagkakasan nga kung natutunan ko, dahil medyo ang mulang beragay, mulang oras. Jadi dia mu akan kon nami kon hami akan kon di najuda namyo udara hami rupa supasu na gudang magkarohan namin na sonang di hami at kapilopar so dong doon natutuwa namin inamahamarang dirap dohot inang namyo asa masoy pa hami asa jumpang na jalan dapo kami juga ba't pagkatak sa bayan ng sultan kami natutuwa namyo. Bapak